mme o tshwere letsoho modulasetulo wa diboka hobane a le siyo o ntumelle hore ke hlomphe motlatsi wa moetapele ntate Motlaleng Ntwala Tsosa le komiti mookamedi wa lekgotla la mafumahadi mme Mamotse Sekete le komiti e kgolo ya mafumahadi ya lekgotla la DC mme Mamotse Sekete le ba heno mookamedi wa batjha ntate le komiti ya mafumahadi ya lebatowa modulasetulo wa batjha le komiti ya batjha ya lebatowa dikomiti tsa makala le makalana a bopang lebatowa lena le ntumelle beng ba ka ho hlompha ntate Parakita Mosisili le mothehi le mookamedi wa lekgotla la DC mme ke hlomphe ntate Ntsu Mokgehle le mothehi wa tumelo ya Congress le Lesotho mona morena wa ka wa Sekuru ke a o hlompha ntate Pule le bohle ba o ntso sebetsa le bona moreneng mono ho tsamaisa puso ya setjhaba sena sa Basotho motseng ona o ikarabellang ho ona mme ke a le hlompha madisi a kgabane bonkgolo le bontate moholo bomme le bontate ba hlankana le barwetsana ba lekgotla lena le setjhaba seo e ka bang se tlile fela ho tla boha ha ngwale khiba le ha ba se ba lekgotla lena la DC kapa e bile ka nako nngwe ba sa se ka mele lekgotleng lefe kapa lefeng la dipolotiki fela jwale ba tlile sebokeng sa DC ke ba hlompha ka moka setjhaba sa Mshweshwe bohle le amoelehile beng ba ka mme ke le dumedisa ka tumediso ya rona ma congress a mapotwana a maana nnete setjhaba a o bejwa ya leboha bahlomphehi re tswile letsholo re le komiti e kgolo ya lekgotla ho potoloha le mabatowa ohle a naha ya Lesotho mme re shabana ka mahlong ka ga thaka tsa mahlo le setjhaba lebatowa ka lebatowa re rapalatsa mohuo wa lekgotla la DC hore na ha re ya dikgethong re beha boitlamo ba mofuta ofe ka pele ho setjhaba e le boitlamo bo ka bona re ferehang setjhaba ho fa lekgotla la DC di vote ka letsatsi la dikgetho mme mohuo ona wa rona bomme le bontate ha o tobe lekgotla la DC fela o akaretsa setjhaba sohle sa Basotho ka mekgahlelo ya sona re kopa setjhaba sena hore se tsamaisana tsela le lekgotla lena re kena dikgethong ba re kgethe mme monwana wa bona kgetho ya bona e tsebe ho ba fa matla itle e re ka morao dikgetho re bele re tsamaisana tsela hape ho bolaya thota re phethahatsa ditaba tseo re ileng ga di beha ka pele holo re arabela ditlhoko tsa setjhaba re tsebe ho bona hore na bophelo ba lona le setjhaba bo ntlafala jwang e le hore ka mekgahlelo ya lona yohle le setjhaba sa batjha setjhaba sa bomme le bontate maqheku le maqhekwana naha ya Lesotho marena a naha ya Lesotho makhanselara a naha ena batho ba phelang le bokowa ba hloki metse le metsaneng ya setjhaba sa Basotho dititjhere baoki le dingaka bahlanka ba mmuso bahlanka ba ditsi tsa tshireletso sepolesa sesole mautlwela ka stana le mafokisi a naha ya Lesotho bohle re bua le setjhaba ka mohuo ona wa rona ka mekgahlelo eno ba phelang naheng ya South Africa ba sebetsa makitcheneng ba sebetsa mapolasing ba sebetsa dikgwebong tsa naha ya South Africa ba sebetsa difemeng tsa South Africa le bona re na le molaetsa ho bona
badisana naheng ya Lesotho, bana ba dikolo le bona molaetsa o teng o ba shebileng e le ha re kopa motho e mong le mong hore e mong le mong a elellwe hore o na le sebaka pelong ya lekgotla le bitswang DC. Mme re qeka setjhaba re se kopa ka mekgahleleno ya sona ho ema le lekgotla la DC ho ntshetsa pele mosebetsi wa moshweshwe wa ho kopanya setjhaba sa Basotho, ho se bouyela, ho se bokella, ho se fumanela kgotso, empa ho lwantsha ka matla a maholo tlala le bofuma ka hare ho setjhaba. Re hlahisa mesebetsi, re hodisa moruo, re bouyela ditokelo tsa mantlha tsa botho, re tibisa metso ya puso ya setjhaba ka setjhaba molemong wa tsamaiso e ntle le phano ya ditshebeletso e batsi e hlwekileng haholo mme e potlakileng ka hare ho setjhaba sena sa Basotho, ho lwantsha ditlolo tsa molao ka mekgahlelo le mefuta yohle ya tsona. Ke sona seo lekgotla la DC bomme le bontate le se fupere, mme moruo ona wa rona o arotswe dikarolwana tse ka bang 4, empa o bua le setjhaba ka mekgahlelo yohle ya so. Karolo ya pele e kgolo e toma haholo ke a kgodiso ya moruo, mme re tla manolla taba eo hore na lekgotla la habo lona le tla hodisa moruo jwang, le be le arolelane moruo, le bone hore le arolela setjhaba moruo jwang ka phano ya ditshebeletso. Le hlahisa mesebetsi kgutlwaneng seo sa pele, le bile le hlahisa bahwebi. Bana re hodisa moruo, re etsa dintho tse tharo. Re nyolla moruo ka hare ho naha ka ho kenya tjhelete ka hara naha ya Lesotho, hobane tjhelete ke yona moruo. Mme ha re qeta ho kenya tjhelete, jwale re tobana le taba ya hore re bentse re hlahisa bahwebi. Re nyolle mohwebi ya monyenyane motseng mane, e qetelle le mohwebi hadi ya moholo haholo. Ha re feta tabeng eno ya hlahiso ya bahwebi le kgodiso ya bona, ebe re fetela lotong la boraro re ntse re le kgodisong ya moruo ka taba ya hore na jwale bahwebi ba le moruo o hodileng o arabela tlhokahalo ya mesebetsi jwang metse le metsaneng ya setjhaba sa Basotho. Mme tabeng ena ya kgodiso ya moruo le mamele haholo tabeng yona eno ya dintho tse tharo tse ke buileng ka tsona hore na ke re ke ha jwang DC tla hodisa moruo, mme ke re na ke ha jwang DC tla hlahisa bahwebi ka hare ho naha ya Lesotho, le hore na ke ha jwang DC tla hlahisa mesebetsi ho arabela ditlhoko tsa leqeme la tlhokahalo ya mesebetsi ka hare ho setjhaba. Mothati o le qeta ho bua ka ona wa pele fela. Wa bobedi jwale ke taba yane ya phano ya ditshebeletso metse le metsaneng, ditsela, metlakase, marokgo a maoto ka setana le marokgo a ditsela tsena ho hokahanya metse, phano ya metsi mane metsing. Jwale ha re qeta ho feta tabeng ena ya ditshebeletso, re ya tabeng ya boraro eo moruo ona o buang ka yona, mme e kgolo haholo bophelong ba setjhaba, ho lwantsha ditlolo tsa molao le ho matlafatsa puso ya setjhaba ka setjhaba le boikemelo ba naha ya Lesotho e le naha e ipusang. Ha ke fihla boneng DC e sheba Afrika le lefatshe jwang. Re reng ka Afrika, re reng ka lefatshe ka kakaretso. Continent e bitswang Afrika re sheba ka leihlo le feng tabeng ya kgodiso ya moruo le tsamao ya thepa ka setana le ho tsamaya wa setjhaba mono dipakeng tsa dinaha tsena tse teng tsa ma-Afrika. Jwale be re sheba boemong ba matjhaba, ke moruo wa rona ka tsela eo o bopehileng ka yona bomme le bontate. Nnete setjhaba ha o be jwang. Jwale lekgotla la lona la ma-Congress pele nka kena tabeng ena ya moruo le thehetswe kgodiso ya moruo, le thehetswe ho matlafatsa puso ya setjhaba ka setjhaba, le thehetswe ho bolela ditokelo tsa mantlha tsa botho, le thehetswe bona hore toka e abelwa motho e mong le mong, a rutehile a sa ruteha, a futsanehile kapo a ruile. Toka ya Lesotho e hloke mahlo, re abelwe toka ka ho lekana, re lekane mahlong a molao. Mme lekgotla lena le thehetswe ho thusa dihlotshwana tse fokolang ka hare ho setjhaba tse kang bana
ba banyenyane ba se kgone ho iketsetsa letho, bana ba tsamayang dikolo, maqheku le maqhekwana a naha ya Lesotho bane maqheku a naha ena ha se batho ba naha ena ba se ba hodile ba fetohile e se le maqheku, ba tlameha hore ba baballwe le ho hlokomelwa ke mmuso wa bona. Ke bona ba betlileng naha ena hore ebe e mona moo e teng, e mong le mong wa bona ha le mmona hloho e le putswa, le tsebe hore wa ba kentse letsoho ntlafalo le kgolong ya naha, hobane ha o ntlafatsa lelapa la hao, o haha matlo a hao matle, o lema masimong, o isa bana dikolong, o phekola bana bano ba balla o ba boloka ha ba le banyane hore ba thuthuwe be banna le basadi ba ka moso. Ntho eno ke yona e bitswang ho aha setjhaba, mme ba be ba ile ba aha setjhaba, ba pepa dikwankwetla tsa banna le basadi, tsa ba hlorisa ka ho kula le ka matshwenyeho a mangata, empa ba ema le rona ho fihlella motho o etswa phakweng. Jwale ha ba se ba sita ho iketsetsa letho, mmuso o nang le pelo tlhomi le kelello ka hare ho setjhaba sa Basotho o tlameha ho bapa le bohlohoputswa bano baholo ba rona ka hare ho naha ya Lesotho. Mme re tla thusa dihlotshwana tseo, empa mohuo wa rona o diella le ho qala nthong tse pedi, alpha le omega. Re bua ka Ntate Morena Modimo hore tsohle di kolla matsohong a hae, mme tsohle di tla welella matsohong a hae. Ha re phela re ba Modimo, le ha re shwa re ba Modimo. Jwale re tlile re rona ba disi ho hlomphuwe, ho bolokwe melao ya bo Kreste, re bone hore setjhaba sa Basotho se phela ka mekgwa le meetlo e ngotsweng ka hare ho Bebele, re le ba anang ka Jesu, tau ya leloko la Dafita. Mme re tle re hoa ka matla ha re fihla tabeng eo. Tjhe, ba bang ba bolele ntho tse ngata tseo ba di tshepileng, ba re moruo ke bophelo, rona ba di re re Jesu ke bophelo, tsela le nnete. Ke hona mo re tshepetseng teng, re sita ho ithoka le ho tshepela maruong a rona, empa re tshepela ho Morena Modimo o re bopileng nnete. Setjhaba ha o be jwang? Jwale ke wela tabeng yane ya moruo he bomme le bontate. Re rerile ho hodisa moruo wa naha ya Lesotho, re sebedisa dihlodilweng tsa naha ena ya Lesotho, re hlahisa mesebetsi, re hlahisa bahwebi. Mme sehlodilweng sa pele se re ratang ho tobana le sona ke se bitswang metsi a naha ena ya Lesotho. Re tla sebedisa metsi ho bona hore re kenya tjhelete ka hare ho naha ya Lesotho. Ha re na isa metsi fela metseng, re a isa mane masimong a naha ya Lesotho ho matlafatsa bophelo bo botle metseng, ho matlafatsa temo mona masimong ya nwesetso e sa emeleng mohla pula ena. Empa re ka hlakore le leng a re rekise metsi ana ra isa dinaheng tse a hlokang. Re sentse re rekisetsa naha ya South Africa ka metsi a ihlaba, fela re habile ho a rekisetsa naha ya Botswana jwale ka letamo le re tla le etsa ka mafeteng ka mona nokeng ya Makgaleng. Jwale ebe pipe di a isa Botswana e tlisa tjhelete ka hare ho naha ya Lesotho. Mothapi wa bobedi tabeng eo ya thekiso ya metsi, re rata ho a tshela dibotlolong, re bula di-mine tsa metsi jwalo ka hare ho mabatowa a naha bo lona, ka hare ho metse le metsana ya habo lona, hobane ho na le didiba tse ikgethang ka hara metse ka mona. Mme jwale tseo re ka tsebang ho kenya metsi ka hare ho dibotlolo, ya ba re a tsamaisa ra isa dinaheng tse ding. Naha ya pele e sentse re dumelletse tlasa ntho e bitswang ka hore ke AGOA, ke America. E re ka rekisetsa metsi ho yona mona, ebile e sa re batle makgetho a letho a ho kena hwa metsi ano ka dibotlolwana tse fapakaneng ka di-size. Jwale rona ba disi re tla bula di-mine tse ngata haholo ka hara o metse ka mona. Mme ntho eno e re rata haholo, mo fihlang e re qabola, e etsa hore re thabe haholo. Ke mona mo re reng jwale re tla bula di-mine tseno ka hare ho metse le metsana ya setjhaba sa Basotho. Re ile ra bula difeme ho tloha Maputswe, ra ba ra o dikela Maseru kwana ka mane ka Tikwe. Jwale re di bula, re itshika ka noka ya Mohokare hore di tle di tsebe ho tshela ha bonolo dithepa, di kene South Africa, di kene mabopong, ebe di a tsamaya di ya hona naheng ya America. Jwale re bula ka ditoropong, re sa bule mona metseng. Kgetlong lena re e le ho leka ho balansa taba ya hore bana ba lona ba seke ba tloha mona ba batla mesebetsi ditoropong kwana, o re tlo bula di-mine tseno ka hare ho mabatowa ka mona mo didiba di leng hona teng. Jwale mosebetsi bo so hlaha moo. Mme ha re bula mine,
wa metsi ho na le bomme le bontate ba Basotho bao re tla ba thusa re le mmuso hore be karolo ya di-mine tseno e le bahwebi ba naha ya Lesotho, mme re ba kopanya le bahwebi ba matjhabeng. Borarong ba tla hira setjhaba mono moo metsi a hlwailweng teng hore sediba seno se ka ba matla, mme se ka ntsha metsi a nepahetseng ho ya ka di-test ka ditlhahlobo tseo re tlang ho di etsa sediba ka sediba ha re ntse re tsomana le metsi ao re reng ke ona nepahetse, hobane didiba tsena ha di kolle metsi a tshwanang ka boleng a kolla fatshe kaofela, empa ka moo Modimo o entseng ka teng metsi ao a hlolana ka boleng didibeng ka ho fapakana wa tsona. Jwale re tla bula mesebetsi eo ya mofuta ono he. Maenong wa molomo tjhaba se a hirwa, maenong wa molomo Basotho ba teng ba tla be ba fetoha bahwebi, maenong wa molomong wa metsi setjhaba se tla be se bokane mono, jwale se sebetsa se kgutlela malapeng a habo sona, mme maenong wa molomong o tla be o rekiswa metsi, jwale a kenya tjhelete ka hare ho naha ya Lesotho. Nnete setjhaba ha o be jwang. Ha re feta tabeng eo ya metsi, taba ya bobedi ke ditaemane tsa naha ya Lesotho. Re na le dibaka tse ka hodimo 400 Lesotho mona tse hlwailweng ditaemane di ka fumanwa ho tsona, empa ho fihlela ka jeno ya bokajeno re na le di-mine tse 5 fela tse sebetsang Lesotho. Tjhabelo pele ya DC, target ya DC, hobane di-plan tsa DC di smart, hoba di eteletswe pele ke monna smart. Nnete setjhaba a o be jwang. Jwale le komiti e kgolo ya lekgotla lena e smart. Ha re re di smart di-plan tsa DC, re bolela hore di specific, ha re batle na le moferong, re hlakile rona re ya lekana. Ke S yane ya pele ho smart, M di measurable, wa bona hona ke ka hara nako e kae jwalo o ka fihlela eng ya palo tse kae ka haro meralo ka moo. Jwale ha o feta M ya o A eo e bolela attainable or achievable, di ka fihlele ha o re ntho is attainable go bolela hore you can achieve that, you can be able to achieve the results. O ka fihlela hore o phethahatse sena se o buang ka so. Jwale be re fetela o R he, R eo e bolela hore di realistic, di ka fihlele. Jwale be re ya o T ena e bolela hore di ka harona di time, di na le ntho e bitswang ka hore ke time frame. Jwale ha re fihla ho ena ya di-mine, re ka hare ho lemo tse 5 re batla re be re butse o tlo mamela tabane ke tla ho bua ka yona ya smart. Ka hare ho lemo tse 5 ke tla ho bolela hore re na le dibaka tse ka hodimo 400 tse hlwailweng ditamane di fumaneha ho tsona. Jwale re se re butse mine tse 5 fela ho fihlella hona jwale, empa DC re ka hara lemo tse 5 ha Basotho ba e kgetha e tla e bula di-mine tse ka hodimo 30 ka hodimo 30, mme ha lemo tse 5 di fela re tla dula majwana le tjhaba sa Basotho ba re botsa hona di kae di-mine tsane tse 30. Ha re mabaleng fela go thetsa batho kapa go rwa ka makgotla a mang le baetapele ba ona mono re ba hobosa. Ha rena nako e jwalo, re rekisa mohuo wa lekgotla la DC hobane re na le moralo, ha re tekelle setjhaba re tjhaba se re fe puso, re hlakile hore na re ya kae ka puso ya setjhaba sa Basotho. Lo ntate Morena Modimo re mo kopa, re hlakile hore na re kopa eng hore ntate Modimo re fe puso, empa ha re fa puso o tsebe re tlo etsa tje le tje e le hore Modimo hlonolofatsa meralo ya rona hore fe puso hobane o hlonolofaditse meralo. Tjhe, bana ba bang ke a kgola bona ba rata hore ba kgethwe hore ba tlo jala dihlapa le lehloyo le dikarohano ka hare ho setjhaba sa Basotho hobane ke yona ntho ba etlelang dipolotiking ka mohlolo ke utlwele ba di dielletse ha bua ntho e tsileng tseleng mono e be le a di dira nnete setjhaba ha o be jwang. Jwale re ka ga lemo tse 5 re batla ho bula di-mine tse ka hodimo ho 30. Ha re bula mine, taemane di tla tsamaya di emo di tlameha ho rekiswa teng, tjhelete e tle ka hare ho naha ya Lesotho. Ha re bula mine, mohwebi e mong le e mong re tla mo lata matjhabeng,
ga motlaba ka molao ga ba sa bapa le Mosotho le mohwebi wa Mosotho ke ntho e bitswang partnership ke seatlholo se ba ba tsehang di-mine tsa Lesotho ke batla go bona mmuso o na le seabo mmineng Mosotho wa Lesotho mona a na le seabo mmineng o jwale ba